syurga. Na stok amalan geuh mandum. Na gudang geupeugét lé Allah Taala, gudang amalan. Setiap sijeuem saboh gudang. Sijeuem udeb, nyan na gudang di dalam syeuruga saboh, gudang amai. Siuroe na 24 boh gudang. Kan na 24 jeuem kan? Ha. Gudang nyan asoe jih peue? Nyan kheueh amalan-amalan nyang taisi lam jeuem nyan. Phôi teuh tamulai lé. Teuh tamulai phôn, tabeudôh éh. Nyoe jeuem phôn poh 5 nyoe. Nyan keuh poh 5 sampoe poh 6 ka saboh gudang ilée. Ha. Meunyoe dari tabeudôh phôn ka tabeuzikir, nyan jeuet keu asoe gudang nyan. Sampoe sijeuem. Meunyoe lam sijeuem nyan siteungoh jeuem sagai tabeuramal, berarti sikhan gudang soe. Gudang soe nyoe sikhan. Karena siteungoh jeuem, dari sijeuem, siteungoh jeuem sagai tabeuramal kan? Man kira-kira watée tabeudôh éh tanyoe, nyang jeuet keu amai akhirat meuli tabeudôh éh phôn. Lam sijeuem phôn nyan, deb na jeuet nyang tabeuramal. Nyang taisi amal. Nyang keudeh na jeuet keu asoe gudang. Jadi, tanyoe jeuet hitung-hitung ju keudroe teuh. Meunyoe lam siuroe, padub jeuem nyang na full amal teuh? Na 24 jeuem? Hana? Berarti dia le gudang soe. Soe gudang. Hana taisi. Geutanyoe peugét mari, kôb jai mari, tapi sapeue tai dalam. Ha, meunyoe 5 minét sagai, keu 5 minét sagudang. 65 kosong. Neukira aju persentase. Man kiban, kiban teutakheun keudroe teuh. Hana jeuet keu buet ju. Meunyoe lagée nyan cara, droe ku ka keuh hana jeuet ka nyan latée teuh. Gudang nyoe soe, gudang jéh soe, rata gudang soe. Hana jareueng nyang tapeubuet full sijeuem. Beumakbul tapi neuteurimong lé Allah. Nyang keuh hinan ureuëng awai-awai geutajarrud lil ibadah. Adak jeuet bék meupajoh bu pih na ibadat. Ha. Adak jeuet, tapi karena han jeuet han ka geupayah geupajoh. Sehingga han geupeuleueh habéh watée, geuhitong saboh ap padub minét. Meunyoe tameuratéb padub goe. Ya. Jadi trok bak keunan geupeukoh. Habéh watée dék na. Karena ureuëng beriman nyang ubé buet that, waktu itu ibadah. Meunyoe ureuëng mita péng, waktu itu uang gah. Waktu itu adalah uang. Karena péng saja lah ulée geuh. Jadi han beuh-beuh watée, karena beuh watée nyang geusaban geuh beuh péng. Meunyoe geupakek watée nyan berarti tamong péng. Ureuëng beriman kan waktu itu ibadah. Si ibadah. Jadi trok bak suap makanan geuhitong ureuëng awai nyan. Sehingga beu-e geupajoh makanan, karena jeuet keu kureueng ibadat. Mai keu hana bak tanyoe watée nyan. Ya hana tanyoe. Watée kosong mantong tabeuh. Pulong watée pajoh peue. Takira aju sibok, sibok deungon pajoh wajar lah tabeuh. Hinan kekurangan kan? Man kira teuk watée trok keudeh lam syeuruga. Gudang-gudang geutanyoe nyan per hari 24 boh, padub boh nyang masoe, padub boh nyang soe. Nyan jitong, nyan cara itong juga rasa. Hai, padahai asyik taitong malam nyoe. Keudroe deungon jeuet taitong. Singoh, seuminét nyang tapakèk bak ibadah, taeu balasan pahala nyang luar biasa bak Allah. Barô meunyeusal. Barô teuingat donya jameun. Lôn jai that seubeuna jih keuseumpatan jameun. Kabeh tuboh. Hana pat ulang lé keudeh u donya. Nyan teutrok uroe akhirat. Cuma meunyoe ka trok keudeh mandum meunyeusai. Tapi uroe nyoe kon nyan. Hana makna meunyoe teurlambat peunyesalan. Barô na makna peunyesalan, roh gohlom maté. Nyoe, tanyoe taduek lam seumeujid nyoe, kira-kira keu watée nyang ka teubôh u likot, na meuri meunyeusai teuh. Hai peue jaweueb? Meunyeusai memang meusti meunyeusai, tapi roh hana meuri. Ka ya lateh juga. Hai si nyoe nyang beutôi, meusti jih meunyeusai, tapi roh hana tem meunyeusai. Até kreueh dah. Tanyoe kreueh até keuh. Seumaken teurlambat peunyesalan, seumaken kureueng makna peunyesalan nyan. Seumaken ceupat peunyesalan, seumaken beuruntung.